Kalau saya kosongkan di gudang, kalau camat yang minta, ambil di mana saya? Begitu camat ngambil nggak ada barang di sini, dia pulang sampaikan ke kepala desa, "Hana barang di bak pendopo Ibu Bupati, hana lé." Ha, mereka ngomong kan? Pak, nggak ada pemerintah, kurang ajar pemerintah kita lapat. Itu yang harus kita tanggapi. Nyoe bèk bajèe ka lagak steady, ôk ka nyan duek bak warong yub-yub, hei cewek, bantuan hana peugah. Camat pi beukreueh bacut di lapangan. Bèk ni ikuti lôn mak pakai. Beumeurembo cara kerja bacut. Parang bak kieng krek lapo. Nyan pane. Nyoe mandum lôn cek tu. Takkan lôn tamong. Ubena gampông-gampông nyang peugah deuk, nyoe lheueh nyoe, lôn tamong mandum deuk lom. Dan akan lôn seutôt ureueng nyang peugah deuk nyan. Karena fakta jih hana. Ya, itu didata. Mana yang belum, mana yang sudah, ya, mana yang harus ditambah. Ya, saya tunggu dari camat, ya, datanya. Oke, nanti sampaikan, akan saya dorong lagi logistik yang ada di gudang.